Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó zati Ruáingga báiyain ar bóinain? Gom asó bóli acá gorí, ar gom tákibolla duaiyó gorí. Aijja onorár muúntu loiyóre aigíyoi ziín añárár freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr commander Abu Ammar Jununiye ki hoódde yíanoré añára onorá beggúlume amol goríyoré fúnibolla kucíc goríyum. Ar onorá aijjar video wáre faille beci beci share gorí diba. Fottí ekzon Rohingya koum báiyain, bóinain, muhálek goróya ar otóba support goróya beggúlumor hañsé zaiyóre fuañsé fán, onorár hañsé ekkán aññí yián request gorír aijjar video wáre share goríbolla. Aiyó tóile añára ki hoódde fúañti añáti beggúlume fúniyoré sai. Aijja 10 tarík, 2 mac, 2022, clip yián hás gorí Borma military zalem government olla. Tuáñra zano, e macor 1 tarík lóti larái soli soli edde tuáñra loiyóre, ar tuáñrare zaga zaga mazé maridde, fiça hái háiyore aiyódde tuáñra. Toi tuáñrattú yián zani raká foribó. Tuáñra ze tirim fán niki Rohingya koumor hók no do, e tirim fán tuáñrare eéndilla goríyoré gul hábai hábaiyóre tuáñrare maratte ki hoiyé? Honó hálotor mazé tuáñrare maf no goríyum. Tuáñra eén no táijjo, foóila Rohingyare mari faijjó de eéndilla, hámica mari fariyum, héen táijjo de ibá tuáñrar golot, golot báf tuáñrar. Arekkán hotá. Ziín niki military ókkol, Borma military ókkol Arkanor mazé larái goittó aiyór, zani loiyó, buzí loiyó. Tuáñra dekódde no ni? Tuáñrar matá fool ói giyói de ibá. Arkan Rohingya Salvation Armyre tuaití tuaití. Héçe yó tuáñr mazé ódde tuáñra mar háodde. Tuáñra dekór no? Toi yián tuáñra mone raikkó. Tuáñra zodi eçé aát táko de óile, Arkanoré yar age yó hoói felaiyílam aññí tuáñrare. Aññí yar age 5 bosór age 2016 mazé hoóilam. Tuáñrar yián Arkan koborostán, tuáñrar sitakála banai felaiyum. Yá dekódde no ni tuáñra, tuáñrare mari baade, tuáñrar moragín oddó, tuáñrar femilire nodi feçá de hoói faro né? Ziyót moijjé yían mazé lukaiyóre garai di fela de. Toi hondilla só tuáñrar zulum yián. Ótolla tuáñra Arkanot aá iri di felogói. Arkanot aiccó de óile thaim thaim loiyóre marat tákiyum. Toi arekkán yiáno fúnilo, Borma zalem governmentoré hoóidde. Aijja tók 75 bosór fán, 75 years, hámica Ruáingga koumoré suñí suñí háiyos, Arkanor zominottí ekonomi fucá ókkol tulí tulí loiyóre tor decór ekonomi banaiyós, Rengunoré torokki goijjós, Naypyidaw banaiyós, Arkanor fucá loiyóre. Arkan Rohingya Salvation Army boinné lóti, tottí Naypyidaw-ttí de, ar Rengunottí fucá iín hoçé ana forer? Arkanor mazé ana forer. Yá yó mone rakís, tor bajetor fucá añáráre maribálla fúrai fela faiyum. Naypyidaw-ttí de, Rengunottí fucá aniyóre Arkanor mazé yá lagabi de. Foóila 75 bosór, 70 bosór fán Rohingyar fucá nizaiyóre Rengunoré de Naypyidaw-re banaiyós de, torokki goijjós. Toré hín tor ekonomi yó borbad gorí felaiyum. Ótolla bóliyóre yián bicí bála óibo. Buzí féla toratori. Rohingya koumor hók di féla. Arkanor zominor mazé zedún niki Arkanor koum ókkol asé, hár uggúa koum cúndor gorí tái fare fán, zar zar hók taré di féla, yiánor mazé tolla bálai asé. Bicí cúndor gorí kúliyóre fúnilo, ar tamam military ókkol, Borma military ókkol buzílo tuáñra, mar háiba, háiba tuáñra. Yián tuáñra thaime thaime mar háiba, zinda nai hotá asé. Acá gorí bicí cúndor gorí tuáñra yián buzí loiba. Aijjar video e foijjonto, cúruttún last foijjonto saiyó de bái boinain onoráre tehe dil te cúkuriya. Ar zedún RCM Arfat channelor viewers, fúañijja aijja decitta asó, onoráre yó tehe dil te cúkuriya. Ar aijjó zará RCM Arfat channeloré subscribe no goró, onorá subscribe gorí diyóre rakíba. Ar ze bái ende Facebook page ottún soódde asé, RCM Arfat Facebook page ibáre yó onorá like gorí diyóre rakíba. Ze honó thaimor mazé onorá añárar video ókkoloré faibolla bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.